Os oes dŵr yn gyllwn yn eich tŷ, mae'n bwysig diffodd y cyflenwad mor fuan â phosib mwyn atal difrod eich cartref a'i gynnwys. Bydd stop-tap wedi leoli o dan sinc y gegin yn rhan fwyaf o gartrefi. I diffodd y gyflenwad, trowch yr tap hwn yn glocwedd. Mae stop-tap hefyd y tu allan i'ch tŷ. Tseciwch y leoliad eich stop-tap tu allan heddiw fel fod chi'n gallu ffeindio fo'n sydyn yn y dyfodol. I gael mynediad i'r stop-tap tu allan, codwch y caead metal sgwâr gan ddefnyddio screwdriver neu rhywbeth tebyg. Yna, codwch y darn polystyrene a fe welwch chi'r tap o dano. I ddiffodd y cyflenwad, defnyddiwch eich dwylo i droi'r tap yn glocwedd. Unwaith mae'r cyflenwad i ffwrdd, cysylltwch â ni.